Аявлу дин къардашлар, Аллагь буюрса, бугюнгю насигьатыбыз да багъышланажакъ сыйлы болгъан, биз оьзю ичинде болгъан сыйлы Рамазан айгъа. Эгер де Рамазан айында бизин де, мисал этип айтсакъ, Рамазан айны да бизин де тенглешдирме бола бир йыракъ чакъырылып гелген бир къонакълар булан. Мисал учун, бир ерден биз чакъырсакъ бир къонакъланы, бир 15-20 адам, мисал учун, чакъырсакъ, шоланы бирлери 3 гюн тура бизде, бирлери 5 гюн тура, бирлери, лап йыракъдан гелгенлери, бир ай да туруп къала. Биз де Рамазан айгъа бакъгъанда шолайбыз. Рамазан ай башлангъанда башлайбыз намазланы, таравигьлер юрюгендей, таравигьлеге юрюп, башгъа тагьажжудлар къылып, башгъа тюрлю Къуранлар охуп, сонг бир арадан заман гетип, бир 5 гюн, 6 гюн гетип, аста сийрек болма башлайбыз. Шо гелген къонакъланы йимик гетеген, биз де аста-аста шу межитни къоюп, намазланы уьйде къылма башлайбыз. Ахырында чы, Рамазан ай бите туруп, битип де къалабыз ораза, намазгъа барагъанлар. Рамазан айны сыйлылыгъыны гьакъында эсгере туруп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам: гьакъ герти кюйде Рамазан ай уьч бёлюкге бёлюнедир, дей. Биринчи бёлюгю, шону башы рагьмат Аллагьу Тааладан, экинчи бёлюгю гечмеклик, уьчюнчю бёлюгю де жагьаннемден сакълав муъминлени. Шулай уллу сыйлылыкълардан хантавгъа къалабыз барыбыз да. Бу, айтсакъ, булай башгъа гезиклерде булай шайтан алдатды, шайтан къоймай алдатып къоя деп айтсакъ, бу Рамазан айгъа гелгенде, барыбыз да билебиз, Рамазан айда Аллагьу Таала шайтанланы бугъавлай, женнетлени къапуларын ача, шайтанлар жагьаннемлени къапуларын яба, барыбыз да билебиз. Мундан не зат гьасил бола? Шайтанлар да болмагъан сонг, бизге не затдыр да гьали къоймайгъан? Бу бизин нафсыбыз. Я нафсны 11 айны узагъына оьзю сюйген кюйде юрютебиз. Сонг бир айгъа гелгенде енгип болмай къалабыз шо нафсны. Менден башлап барыбыз да. Озокъда, бар юрюйгенлерде Аллагь рази болсун. Дагъы да Аллагьу Таала иманын артдырсын. Шо саялы бизге тийишли бола шо 11 айны узагъына бизин нафсыбызны янчмагъа. Межитге юрюгенде йимик, башгъа тюрлю затлар этип. Сонг шо заман бизге тынч болажакъ, аявлу дин къардашлар. Шо Рамазан ай гелгенде ораза тутмагъа да тынч болажакъ, таравигьлеге юрюмеге де тынч болур, башгъа Къуран охугъанлагъа да тынч болажакъ. Гьали эсгерме сюемен, шу Рамазан айда не йимик затлар яхшы бола бизге, мен гьали де къутгъармагъанбыз, гьали де 15 гюнлери бар. Шу хантав къалмайгъан кюйде бир-экевюн эсгерме сюемен, яхшы затлар болагъан. Биринчиси, шу Рамазан айда этмеге яхшы болагъан затлар, ихсану фиссиям, оразабызны яхшы этмек. Мунда тергев алынмай. Янгыз шу ораза деген булан ашны да, сувну да къоймакъ деген зат. Мунда эсге алма тарыкъбыз биз, гьакъ герти кюйде бизин сёзюбюз де, ишибиз де, юрюшюбюз де сакъланма тарыкъ, яхшы болма тарыкъ. Шолар да тутма тарыкъ ораза. Гьакъ герти кюйде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам эсгере: «Ас-сияму жуннатун, фа иза кана явму савми ахадикум фала ярфус ва ла ясхаб, фа ин саббагьу ахадун ав къаталагьу фалякъул инни имруун саим». Равагьул Бухари. Бухари эсгерген гьадис. Эгер бу ораза, дей, сизге бир, сизин сакълавчудур, дей. Гьакъ герти кюйде сиз ораза тутгъан гьалда болсагъыз биригиз, сиз яман ишлер этмегиз, дей, яман сёзлер айтмагъыз, дей. Гьакъ герти кюйде сизин гьатта бир сёгюп гелсе де бирев, бир сизге эрише туруп, башгъа тюрлю затлар этип, сиз огъар да жавап къайтармагъыз, дей. Огъар айтыгъыз, дей, гьакъ герти кюйде мен оразаман. Ондан да сакъланыгъыз, дей, гьатта. Жавап бермекден де, эришип гелсе де. Ва дагъы да эсгере, гьакъ герти кюйюнде адам ораза тутмакъ булан о сувдан, ашдан токъталып къалмай дей. Гьакъ герти кюйюнде о адам булан бирче ону оразасы, ораза тутма герек дей, къулакълары да, гёзлери де, о не билейим, не санлары бар шо, бары да саны да ораза тутма тарыкъ дей. Ай, ондан мурат, шу ораза тутгъанча не йимик адам яман ишлер этеди, яман ёллагъа барады, шолардан да сакълама тарыкъ дей. Къулагъын да, гёзюн де, тилин де, гьар тюрлю санын. Дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам эсгере туруп айта: «من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه». Бу да Бухари эсгерген, гелтиреген гьадис. Гьакъ герти кюйюнде сизин биригиз оьзю ораза тутгъан гьалда оьзюню сёзюн сакъламай, тилин сакъламай буса яман сёзден, оьзюню ишин сакъламай буса яман сёзден, оьзюню гёзюн сакъламай буса яман ишден, гьакъ герти кюйюнде Аллагьу Тааланы гьажаты ёкъ дей сизин ач къалмагъыгъызгъа да, сувсап къалмагъыгъызгъа да. О саялы шогъар да бирев бираз тергев алма тарыкъ буса, жамаат. Дагъы да экинчиси, шу Рамазан айда биз къаст къылма тарыкъ затлар, шу гечелерин тургъузмакъ. Ай, ондан мурат гечелерин тургъузмакъ деп айтагъанда, шу намазлар къылмакъ булан. Гечелерин тургъузмакъ не затдыр? Ибадат булан, намаз къылмакъ булан. Гьакъ герти кюйюнде Абу Гьурайрадан гелген гьадис, разияллагьу ангьу, гьакъ герти кюйюнде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деп айта: «من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، ومن قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، ومن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Гьакъ герти кюйюнде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам эсгере: ким бир адам, муъмин, иман салгъан гьалда оьзю, о Аллагьу Тааладан умут эте туруп, гечер деген зат булан ораза тутса деп айта, шо адамны Рамазан айда, шо адамны гюнагьларын да гечер деп айта, алда гетген. Ва гьар ким, гьар муъмин оьзю иман салгъан гьалда ва оьзю де умут этген гьалда Аллагьу Таала гечер деп, шу Рамазан айны гечелерин тургъузса деп айта, ай, ибадат булан, намаз къылгъан гьал, намаз къылып табуламысан, Къуран охуймусан, башгъа тюрлю ибадатлар булан, шолай табулса деп айта гечелеринде, шо адам да алда гетген гюнагьларындан гечедир деп айта. Ва ким адам шо Лайлатул Къадр гече, артда оьнгюнде болагъан, шо Къадр гечени шо кепде йиберсе деп айта, оьзю иман салгъан гьалда, инанып, Аллагьу Таала гечер деп, шондан да Аллагьу Таала гечедир деп айта, шо гюн болгъанча гетген гюнагьларындан. Дагъы да Къуранда эсгериле: بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. صدق الله العظيم. Ва ол адамлар оьзлер йибереген гечелерин оьзлер намаз къылгъан гьалда. О дагъы да эсгере Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам: гьакъ герти кюйюнде бир адам оьзю намаз къылса имам булан бирче, башындан ахырына ерли, шогъар языладыр деп айта, шо гечени узагъына намаз къылгъан, эртен болгъанча шо ибадатда болгъан деп языладыр деп айта. Уьчюнчюсю де, биз даимчилик этмесек, бир къаст этме тарыкъ затлар, шо Рамазан айда дуа. Дуагъа даимчилик этме тарыкъбыз, къаст булан. Гьакъ герти кюйюнде бусурман адамгъа тийишли бола оьзю бир къаст этмеге дуа булан ва Аллагьу Таала гечмекни тилемек булан, гечелеринде де, Рамазан айны гюндюзлеринде де, оьзю ораза вакътиде де, оразаны ачагъан вакътиде де, оразаны эртен тутагъан вакътисинде де, не эте билсе де. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам эсгере, Абу Гьурайрадан разияллагьу ангьу гелеген гьадис. قال: ينزل ربنا تبارك وتعالى كل ليلة إلى السماء الدنيا حين يبقى ثلث الليل الآخر، يقول: من يدعوني فأستجيب له، من يسألني فأعطيه، ومن يستغفرني فأغفر له. Аллагьу Тааланы рагьматы тюшедир деп айта еттинчи кёкге, ай, лап да тюпдеги кёкге тюшедир деп айта гечени уьч бёлгенни уьчюнчю пайында, ай, танггъа ювукъда. Шо заман айтадыр деп айта Аллагьу Таала: ким бар олай адам, арагъызда бармы гьеч магъа тилейген бир затны, шогъар жавап берейим дуасына. Бармы дагъы да менден бир затны тилейген, умут этеген, шону да берейим шогъар. Ва дагъы да менден гечмекни тилейген адам бармы, шондан да гечейим», — деп айтадыр деп айта Аллагьу Таала. Ва дагъы да эсге, муъмин адам ораза тутгъан адамгъа дайымчылыкъ этме тарыкъ деп айта, дуада оьзю ораза тутгъан гьалда ва ачагъан вакътиде де. Неге тюгюл эсе де, шу ораза ачагъан вакъти олай замандыр деп айта, оьзюне жавап берилеген ораза тутгъан адамны. Гьадисде эсгериле, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «قال ثلاثة لا ترد دعوتهم: الصائم حين يفطر، والإمام العادل، ودعوة المظلوم». Гьакъ герти кюйюнде уьч адамны дуасы гери урулмайдыр деп айта. Ай, жавап бериледир деп айта уьч тюрлю адамны дуасына. Биринчиси, ораза тутгъан адам, оьзю ораза ачагъан вакътиде. Экинчиси де адилли имамны дуасы, уьчюнчюсю де зулму этилинген адам. Шо зулму этилинген адамгъа адам да дуа этсе, шо дуасы да гери урулмайдыр деп айта. Шо саялы бизге тийишли бола дайымчылыкъ этме шу ораза заманында, айрокъда дуа булан. Ва дагъы да биз этме тарыкъ зат, дайым къаст этме тарыкъ зат — Къуран охумакъ. Гьакъ герти кюйюнде айтыла, бу Рамазан ай олай айдыр деп айта, оьзюнде Къуран тюшген. Аллагьу Таала Къуранда да эсгере: «بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان». صدق الله العظيم. Гьакъ герти кюйюнде Рамазан ай олай айдыр деп айта, оьзюнде Къуран тюшген ва адамланы тюз ёлгъа тюзлемек учун ва яхшыны да, яманны да айырмакъ учун. Шо саялы Къуранны айы саялы Къуран тюшген, шо саялы бизге Къуранны да охумагъа, кёп охумагъа Рамазан айда тийишли бола. Гьали булай айтылгъанда, я болмай, олай нечик бола, бирлери бола, я болмайман охуп, заман болмай къала деп, алдагъы бир имамланы, алимлени эсгерсенг, ва шу Рамазан айда гьар гюн бир Къуран айландыра болгъан, 4 гюнде бир Къуран айландыра болсанг деп айтсанг, болуп болагъан зат тюгюл деп адам эсге гелме бола. Эгер де биз гьали ойлашсакъ, биз, мисал учун, гьали бугюн телефонланы тутуп, телефонларда турагъан вакътини, заманны ичинде биз Къуран булан айландырып тутсакъ, шо адам, биз шону боларбыз, Аллагь буюрса. Неге тюгюл эсе де, гюнню узагъына къала къалабыз сагьатлар булан телефонну ичинде. Шо сагьатлар булан биз Къуранны тутсакъ, шогъар да етишербиз, Аллагь буюрса. Дагъы да къаст этмек герек зат, бу Рамазан айда чомартлыкъ. Чомартлыкъгъа да бир къаст этме тарыкъбыз. Мунда чомартлыкъ дегенде, бу янгыз садагъа деп айтагъан зат маъна болмай. Чомартлыкъ геле мунда, яхшы иш этемисен де. Яхшы иш, мисал учун, биревге кёмек этдинг, биревге яхшы сёз айтдынг. Мунда бары да маъна геле, янгыз садагъа тюгюл. Мунда Пайхаммарны гьакъында, саллаллагьу алайгьи ва саллам, эсгере туруп айта, гьакъ герти кюйюнде Пайхаммар адамланы лап да чомарты эди. Чомартлыкъдан да, яхшы янындан да. Шону шо чомартлыгъы да, яхшылыгъы да айрокъда бек билине, бек бола эди Рамазан айда. Бу Рамазан айда Жабраил алайгьиссалам геле эди Пайхаммаргъа, гьар гече ёлугъа эди булар. Шо ёлукъгъандан сонг, булар ёлугъуп, булар Къуран охуй эди бир-бирине. Пайхаммар Жабраил алайгьиссаламгъа Къуран охуп, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Шу Жабраил алайгьиссалам гетген сонг, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны чомартлыгъы бола эди шу исси елни къадар мисалында бола эди. Шунча шюкюрдей чомартлыгъы арта эди Пайхаммарны, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Дагъы да биз къаст этме тарыкъ зат, ораза тутгъан адамны оразасын ачдырмагъа. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам эсгере гьадисинде: «من فطر صائما كان له مثل أجره غير أنه لا ينقص من أجر الصائم شيئا». Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: гьакъ герти кюйюнде бир адам ораза тутгъан адамны оразасын ачдырса, дей, шогъар савабы болар, дей, шо ораза тутгъан адамны ачдырмакъ булан, шо ораза тутгъан адамгъа нече савап болгъаны, шонча савап шогъар кемимеген кюйде де болар дей. Мунда мурат тюгюл, аявлу жамаат, бу уллу тепсилер де къуруп, арив уллу долма болам, пилав болам, оланы да чакъырмакъ. Ай, дагъы болмагъанда, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам эсгере бир-бир гьадислерде, гьатта шу бир стакан сув берип буса да, бир хурма булан ачдырса да, шогъар да болар деп эсгере. Дагъы да биз оьзюнде къаст этме тарыкъ зат, Рамазан айда, айрокъда Рамазан айда, башгъа айларда да биз оьзюбюзню, бир бусурман адамгъа тийишли бола къаст этмеге оьзюню шу къысгъа болгъан, аз болгъан оьмюрюн Аллагьу Таала берген, машгъул этмеге олай затлар булан, оьзюне, шу инсангъа пайда береген, дюньясына да, ахырына да, ахыратына да. Ва арек этмеге оьзюню нафсын олай ишлерден, оьзюню дюньясына да, ахыратына да пайда бермейген. Рамазан айда буса айрокъда шо ишлерде къаст къылмагъа тарыкъ бола. Шуну булан битдиремен. Аллагьу Таала насип этсин биринчилей магъа, экинчилей сизге шу насигьат булан пайдаланма. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم أجمعين، إنه هو الغفار الرحيم. آمين. ربنا.